Madam, misie, bonswar. Li 7 er aswar, ou pe swiv linformasion an kreol. Anou get bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Richard Nicolin pou boxe dan enn ti mama, kinport ki rezilta, nou konpatriot asire enn meday de bronz. State Trading Corporation pou komersializ 1.1 milion lit delwil sur enn peryod de 3 mwa, delwil Smatch deza lor marse. Konferans de pres MSM, bann dirizan afirme ki gouvernman pe kontign travay pou bienet popilasion e kontign relev bann defi ki prezante, sirtou lor plan internasional. Tretman kanser, Dokter Vinay Samuel Gayward, li ti dan Moris pou partaz so expertiz a bann dokter morisien. Li pou revini an oktob pou enn kolaborasion avek bann profesionel isi. Ek deor, an Island, enn volkan an eripsion ti pe ofer enn zoli spektak. Koudpwin, koudpwin, li pe vini dan apepre 15 minit. Richard Nicolin an rout pou mark listwar de Zwe dan Birmingham. Nou konpatriot Richard Nicolin ti deza asire enn meday de bronz pou lor ring lor 64 kilo. Fas a enn Ghanéen Abdul Wahid Omar, Richard Nicolin pou esey fer so mie ki an 2010, li ti gagn meday de bronz. Dan mwins ki 15 minit, konba la pou large. Nou pou revinn lor la dan linformasion 19 er 30. A se zour, Moris ena kat meday, de larzan ek de de bronz. Touzour dan bann zwe, an badminton, Julien Paul finn gagn so match an witiem de final an sinp om yer swar fas a Zambien Kalombo Moulenga. A 8 er 30 azordi swar, Paul, le sel Morisien touzour an konpetision lor badminton, pou afront Lindien Lakshya Sen an kar de final. Nou ti pe koz ou sa depi de trwa zour. Delwil Smatch disponib dan bann komers Moris. Sa prodwi la, li sibvansione par gouvernman e li pe vande 75 roupi le lit. Dan reynion kabine yer, sa bann sif la inn et kominike, State Trading Corporation pou komersializ 1.1 milion de lit delwil dan enn peryod de 3 mwa. An sa peryod la, bann pri pe flanbe, notaman an rezon lager an Ikrenn, bann Morisien pe akeyir favorableman sa desizion la. Satisfe, sa konsomatris la pe ramas so boutey delwil dan so kadi. A lexteryer, kouma nou trouve, bann pri pe ogmante, me isi a Moris, nou gouvernman pe donn nou fasilite, inn bes sa pri la. Bien kontan, delwil inn bese, parski nou servi. Nou pou bizin ena delwil lor marse, parski STC pe amenn delwil, be nou pa pou ena bann mankman. Delwil Smatch disponib lor bann etazer bann komers di pei. Gouvernman finn desid pou sibvansionn sa delwil komestib la e vann li a 75 roupi le lit. Bann konsomater finn akeyir sa desizion la favorableman. Delwil la inn fer li 75 roupi e li dan nou lavantaz e tou konsomater pou kontan. Di kote bann komers, finn gagn lasirans ki pou ena sifizaman delwil an stok pou tou dimoun toulezour. Nou ena delwil Smatch an stok ki mo rasir zot ki pena pou fer bann panic buying, ki nou ena stok toulezour pou zot kapav fer zot asa toulezour bann mwa avenir. STC prevwar sak mwa distribision 400 000 lit delwil mark Smatch dan bann laboutik ek sipermarse pou evit tou peniri. La, mo pran de delwil, kouma ni kre de par personn. Lerla kan fini, apre nou revini, nou repran ankor de. Li bien bon, zot sa sistem la. Delwil Smatch, li vande a 75 roupi, pri fixe ki bizin respekte par tou bann komersan. Anou get ansam bann desizion kabine. Le Konsey finn pran not ki Moris finn gagn meday a se zour aux Jeux du Commonwealth, swa de meday darzan, gras a Roila Rasamisoa an alterofili, Rémi Feuillet dan judo, ek de meday de bronz gras a Christiane Legentil e Sébastien Perrine dan judo. Le kabine finn osi aksepte lasignatir enn protokol dakor dan kad proze Islands, enn proze realize gras a enn sibvansion Fon pou Lanvironnman Mondial ki ena pou bi asir enn meyer zestion bann materio ek prodwi simik nosif ek polian dan bann ti leta insiler an devlopman. Le kabine finn osi pran not ki bann Independent Broadcasting Authority Regulations 2022 pou rant an viger le 8 out prosin. Le National Cyber Security Committee finn konstitie avek le Dokter Viv Padayachy kom prezidan a tan parsiel. Konsey finn osi pran not nominasion Jean-Pierre Claude Curtis Catacupen kom prezidan a tan parsiel o Boiler and Machinery Inspector Board. Le gouvernman pe kontigne travay pou bienet popilasion e kontigne relev bann defi ki pe prezante, sirtou lor plan internasional, malgre bann kritik lopozision ki nepli kone ki direksion pran, se seki finn dir prezidan MSM lor konferans de pres parti azordi. Joe Lesjongard dir osi bann parti lopozision dir zot ini, me kan gete, zot pa mem kapav tom dakor lor dat enn manifestasion. Prezidan MSM finn revinn lor bann selebrasion 40 an MSM ki pou koumanse vandredi 12 out dan Kolez International dan Triolet. Joe Lesjongard finn komant bann evennman politik ki finn ena pandan sa semenn la. O nivo di gouvernman, nou pe fer nou travay dan laserenite. Nou ena bann defi enorm. Le Premie Minis, li prezan dan bann aktivite inportan pou le pei, me li prezan osi sur le front kan nou ena pou apez lasoufrans de nou popilasion. Si enn lopozision ki zot dir zot ansam, zot ena enn lekip ki kapav travay pou le pei, me pou tom dakor lor enn dat pou fer enn manifestasion, zot pa kapav. An debi de semenn, nou ti ena enn rasanbler, Misie Seri Singh. Inn fer li enn devwar, al zwenn lopozision parlmanter, lopozision extra-parlmanter, olie ki lefors de lopozision rasanble, me zot pe, sakenn pe al dan so direksion. E sak dimoun ki ena dan sa lopozision la ki pretann o pos de Premie Minis, li ena so prop lazanda pou li. Badin, o non de la demokrasi, la li isi, li pe swiv sanse lemem prinsip di MMM. Me lakestion lapli inportan ki li ti bizin poz so bann dimoun, eski mwa, Roshi Badin, mo kapav vinn Premie Minis sa pei la? Ki li Badin, ki li Boda, zot vinn avoue piblikman ki zot lanbision ete. Swadizan, zot anvi fer enn linite, non selman de lopozision parlmanter, me osi de lopozision extra-parlmanter. E mo dir lapopilasion, enn semenn zot pa'nn fouti tini. Enn semenn, sa sanblan de rasanbleman la pa'nn fouti tini. Aster zot pe aspire pou diriz nou pei. Joe Lesjongard finn osi deplor enn mank koerans, li dir, o nivo bann aksion lopozision. Sa semenn la, mo trouv sa pli komik ankor. Misie Bruno Lorette inn pran enn konze politik. Me to karyer politik, mem to pankor koumanse, to pran enn konze politik. Koumans to karyer politik, lerla to dir, mo'nn fatige, parski mo ena enn karyer, mo pran enn konze politik, oubien mo ena sertenn kiksoz pou mo al fer. Dan Lasanble Delege MMM, Bérenger, li avoue, li vinn dir, mo enn dinozor politik. Me dinozor inn disparet lor later. Nepli ena sa dinozor. Mo krwar Morisien ti kontan get enn seri alepok apel Marimar. Mem seri zot pe zwe ar nou. Garson la kontan tifi la, landime, tifi la trouv garson la ek enn lot tifi, sa pe arive dan lopozision. Navin Ramgoolam reste celui ki kapav fer plis de dega dan lopozision. Li toultan oule être le maître à bord. E sa parol ki li ti dir dan sa konferans de pres la, li danzere pou nou pei e li danzere pou lademokrasi. Parski li finn fer enn paralel avek le Sri Lanka e li finn dir ki lepep bizin pran so destin dan so lame, e li dir ki mars marse, sa pa fer okenn lefe, me ki li pe rod dir? Ki bizin fer dezord kouma dan Sri Lanka li isi? Lor lakonferans de pres ebdomader di MSM, Maneesh Gobin finn koz klima dinvestisman de Moris, anmemtan li'nn deplor bann aksion de sertin group de pres ek parti de lopozision pou sali limaz nou pei. Maneesh Gobin finn osi denons bann azisman bann manm Parti Travayis ki li dir pe fer India bashing. Sekreter zeneral MSM finn koz lor bann retonbe rapor Moody's. Moris, li dir, parmi de sel pei an Afrik ki touzour dan kategori investment grade jurisdiction, li azoute. Kanpagn depi kelke tan ki pe ale dan enn sertenn seksion de lapres e enn sertenn seksion de lapopilasion pou paint a dark picture, koumsi rien ne va. Alor, nou pran rapor Moody's dan so kontex, Maurice est toujours investment grade jurisdiction. Sa, fode pa nou bliye. E ena zis de koumsa dan Lafrik. Ena le Botswana ek ena Lil Moris. E dan sa de pei la, si nou gete ki pei ki enn international financial center, se ke Moris. Dan tou bann local authorities, le minisipalite e le district council, e ou get le statistik de konbien de BLUP, Building and Land Use Permit, ki pe done par semenn, par mwa, sa pou donn nou enn indikasion du développement qui se fait dans notre pays. E mo pe koz de tou le district council e le minisipalite. Donk, e rezion irbin e rezion riral pe konn enn boom lor devlopman. Enn dimoun pa al pran enn building and land use permit si li pena enn devlopman pou li fer. Manish Gobin finn deplor enn kanpagn India bashing ki li dir bann manm Parti Travayis pe fer. Nou trouv sertin parti politik, enn parti an partikilie, mo trouv sertin manm di Parti Travayis sirtou ki fer sa. Mo pa kone ki zot pe gagne depi kelke tan, depi kelke mwa, mem kelke zane. Kouma dir, tap lor Lenn koumsa la, mo pa konpran ki fer sa. Ki Lenn finn fer zot, mo pa kone. E dan lepase, zot mem, zot ti pli gran partener de Lenn. Zordi, mo trouv Onorab Boolell, semenn apre semenn, koumsa pe ale mem, o parlman e a lexteryer osi, fer bann amalgam. La, se le lider lopozision ki ti pe fer sa se dernie tan, se dernie semenn, fer lamalgam Agalega avek dot tem. Mo pa konpran kot sa amenn zot, si ce n'est pour envenimer les relations entre nos deux pays. Heureusement, fort heureusement, la raison prime et que ça n'a pas fait affecter du tout nos relations avec nos relations ancestrales, nos super special relations avek sa pei la. Zordi, sa manigans politik ki lopozision pe fer la, inn vinn o gran zour. Eski ou'nn deza trouve dan ninport ki senario, mem enn senario dan fim, ou'nn deza trouv kat, sink group mafia resi zwenn dan enn sel plas e tom dakor? Zame ou pou trouve sa. Sak group mafia, li rod kontrol enn rezion. E mo pe konpar sa sitiasion la avek seki pe arive dan lopozision. Letan ou met sa panie krab la koumsa la, sakenn manz so kamarad, sakenn rod vinn premie minis. Enn pei kouma Moris, li paret tipti. Me nou tou kone ki Moris so spesifisite, enn pei bien konplike pou gouverne sa. Si ant zot mem zot pa pe fouti tom dakor, abe kouma ou pou gouvern enn pei? E mo adres mwa lapopilasion, e mo terminn lor la. Konpar sa dezord lopozision la, e get kot nou. Nou, nou pe fer tou pou inir. Minis Agro-Indistri finn koz lor prosin mision bann reprezantan sekter piblik ek prive an Iran dan kad aprovizionnman bann prodwi alimanter. Li dir ki gouvernman pe osi negosie avek Lezipt. Anou mark enn poz pib. Anou koz lasante asterla avek bann nouvo teknik pou priz an sarz bann pasian ki soufer kanser. Dokter Vinay Samuel Kekwar, li ti an vizit a Moris resaman pou partaz so expertiz avek bann medsin morisien. Sirizien indien pou poz so valiz biento dan Moris e li pou partaz so lexpertiz avek bann lezot dokter. Konferans de pres di Mouvman Militan Morisien, azordi gramatin dan Ebene, si plizier size finn aborde par le lider di parti, nou bizin retenir sirtou bann diverzans o sin de la Plateforme de l'Espoir. Paul Bérenger finn osi reponn a bann kestion de lapres lor plizier size daktialite. Bann diverzans o sin de la Plateforme de l'Espoir tre palpab diran lakonferans de pres di MMM sa samdi la. Nou finn pran not de zot vot an faver ki Reform Party prezant 60 kandida e prezant Roshi Bhadain kom Premie Minis evantiel. Nou bien irite. Ena inpe koz an kouyonad deor. Ena bann tantativ d'exit dimoun, non, napa li sa. Ena bann expresion ki violan mem. Vremem ena dimoun swa par irealis, iresponsabilite, swa par naivte osi, ki ta krwar ki fer enn gran lamars a sikse, gouvernman pou dir, "Ale, mo ale, bye." Me pa koumsa dan lavi. Ena dimoun, e Lagazet osi, mo dir fran, ki donn linpresion ki fer enn gran, apar bann koze an kouyonad ki mo kone inn koze dan bann serk ferme, dan tel reynion sipoze exekitif, e tousala mo kone. E li danzere, al donn linpresion ki enn lamars a sikse, gouvernman la pou ale. Bon, Bhadain, so manier fer, nou pa apresie ditou, nou bien irite, nou pa apresie ditou. Kanta Bodha, an tan e lie, depandan lor ki arive ant Travayis, MMM, PMSD, li a bizin presiz so pozision. Seki li ve dir, mo pa pe koz Premie Minis, mwa, hein. An se moman la, tou dimoun oule vinn Premie Minis la. Me li bon ki dimoun ena lanbision. Selman fode pa ki lanbision la devor zot mem. Paul Bérenger finn osi reponn a enn kestion de lapres par rapor a Sherry Singh. Mo pa trouv lanesesite zwenn Sherry Singh. Sirtou ki enn bonn manier dan lavi, li anonse ki li pe zwenn mwa avan ki ena randevou ar mwa, me ki ete sa bazar? Donk, mo pa interese, fransman, hein. Enn lot kestion de lapres ti axe lor Linion Pep Morisien. Zot pe gagn zot lager, zot mem kone kisannla, kisannla. Mwa pa rant ladan, mwa. Me nou, nou pa'nn gagn nanye a vwar avek, mo mem pa rapel non sa parti la, vremem, Valayden, sipa, kikenn konn so non? Linion Pep Morisien. Nou pa gagn nanye a vwar ar zot, e ankor mwin avek Lorette. Selon Paul Bérenger, enn prosin reynion de la Plateforme de l'Espoir pou depann lor evolision de lasitiasion. E si lopozision pa reysi tom dakor, an zeneral, lavi kontinie. Nouvel deor an Island, enn volkan inn eklate, enn evennman exsepsionel ki pe atir boukou touris, se atraver enn fay volkan ki magma finn expilse, enn spektak epoustouflan ki pe atir boukou dimoun. Anou koz nouvel meteo, ena enn ti divan ki pe soufle dan nou rezion, ena bann niaz ki pe vinn depi lest, pe inflians nou letan lokal aswar, apre bann ti lapli dan lasware, a lest, dan lenor ek Plato Santral, letan pou korek aswar. Demin, letan pou korek korek, apar inpe lapli dan oter gramatin boner. Bizin kone ki pe fer fre, sirtou gramatin, me ki tanperatir pe sanze dan lazourne. Lamer andeor resif, li pe bat lor 2 met 50 depi sidest, me ki letan pe ameliore dan lanwit. Bann sorti andeor lamer dekonseye aswar, mare ot 19h21 ek demin 10h04, mare bas demin 3h06 ek 15h02, soley pe leve 6h37 ek al kouse 17h54. Mersi ou finn swiv nou pou linformasion.